jora borom gwnang borokno tai logi o kami amchaini borok lukurok tini je oro borom rimani je panda khlaimani o panda manjaknai joto lukurokno ani kha kaham tai hamjakmung yapharwi nongni bwskango kok thainwi thaitham ang sanani naio. Kok khe mo se chwng tangwi borom rinai, o kokno chwng saimanani nango. Borom chwng ophuruno rio, chwng borom o somoyono chwng borom rilainani nango. Je jorao chini choba chwng kwplai wngo, chini naharmani kwchwng obono twi jokhon himwi thango, chini khao tongthokmani phaio. A joraono chwng chini ojamarokno chini dophani wngwi chwng borokno borom ma rio. Hingkai aboni bagwino chini je bubagrani twiphang bai je naharwi chwng je choba khlaimani thanai 10 tarigo chwng kwplai wngkha. Kwplai wngmani yagulo chwng chini ha, chini sason hinwi chwng je slogan rimani, o slogan twi tini ADC o chwng kaisa government mankha. O government ni o chwng chini borom gwnang o Mandai, o Mandai tai Jirania Khola achukthaio chini borom gwnang takhuk Jagadish Debbarmano chini thansa mothani ba thansani marini candidate no chwng kwplai khairwma bagwino chwng tini oro jotono chwng ha bai, khum bai, risa bai khaiwi chini dophani chwng bono borom ni yapharlaikha. Bo belai kheno tongthokmani kok, belai kheno khatungmani kok. Ang oro manjak phaimani bagwi ba ano bo oro nungwi o tongthokmani panda nungmani bagwi ang bebak nono hambai ma rwo. Ang tini belai kheno khao koyekdin belai kheno ani khao tongthokjak. Tamni hinba ADC o chini je kwthajak thansani marini je sorkar achukmani yagulo je koyekta siddhanto je nakha thanai 70 bosoro eba ADC achaimani yagulo.